Ахбындығы Олимп училищесінде физкультура күніне шарыдылған пайрымнық пазы улоқтусты Сан-Пирстік шылыр ирті. Аға өнітін көздік темнелген. Суен хоккей командызы, төп азындағы спорт комплекс, пазы аймық спорт школылары постың шейдіклеріне мақтынғанар. Улық марғыларды ұтқан кубықтарын шон хайына сығарғанар. Спорт министерствосының қолында прай 11 школы. Олардың бірсі грек рим, олыңай базы самбы күрестеріні дүк боксты біріктірші. Біздің школды шеттіш қызы заниматься болшы. И шибергі сикс тренер тоқшы. И по прай біздің спортсмендер медальдер грамотаны алған аны көртісеміз. Имя сиксе слога физкультурне күнне. 9 августа пүдіргішілер күні шысағым олардың оға маңшуқ 9 байрамнары үртін айын заршылдырыл барған. Спортсменеріні, тренерлеріні үлікінің алғыстерға Виктор Земен позы өнеден кел барған. Республика базы болғаны спорт школызының ұстық жысының шоқ алысқан. Хайсының да мақтын жаң немізі көп. Онықты балы школыдың күші состав сборной России, настольный теннис, вольная борьба, адаптивный спорт легкой атлетики и адаптивный спорт настольный теннис. Анна Чохта Фиргаспазе, Чохта, что пистина вот амры момента, успалы тем нынче первенство мира, да, Харваза, среди юниорок. Республикада 550 мончуқтар жасан алша, олардың шибіргі 5% спортнан түрімел айғасша. Хазық шуқтыс апар шытқын кізі саны өзіп отырша. Ирткін шалдылы шибіргі мұн олған спорт сархоза келген. Шүз азра учрежденеді аймақ шыстық улысты спорт қапыр мұн 500 кізі көніктірші. Правительство князя Виктор Земен республиканы саблын тыршатқан спортсменер нашылық алғыстан. Ақшылық сертификатар шетірген. Күстік спортсменерге республикада тұрстық болызы көріл барған. Басқада жердегі олғыстар анды ХКСУ үшін тұрызырға сұрыншалар. Қалған жепес жылды жа, самай жақсы жылы болған. Біздің спортқа, физкультура, физкультура 9 жылдарына спортсменерлерге, тренерлерге. Жоқ дей керек, что біздің 14 жылдан результаттар на хостере. От Сазаря, где сборная команда страны Ракш. От Сазаря. Анда, Стамбул Банка, Синда. Пайрамных шилах до тюрткази физкультуры же саблых туғынча отперелган. Игорь Чертыков правительственных арлыстыр пешен алган. Ол ағбындағы олғанырны боксха көніктірші. Спорт министрі Валерий Денчаков ХК Сяхозымы үшін орденге тұрсты.